Регионса фермеръяс таво кӧсйӧны пӧртны олӧмӧ кӧкъямыс выль уджтас. Нӧшта кык инвестиция проект збыльмӧдасны Кӧрткерӧс да Сыктывдін районса кык овмӧс. Та вӧсна правительствоӧн веськӧдлысьӧс медводдза вежысь Эльмира Ахмеева тшӧктіс регионса видз-му овмӧс министерстволы отсавны налы техника да оборудование судзӧдӧм боксянь. Сідзжӧ таво фермеръяс кутасны збыльмӧдны учёнӧйяскӧд ӧтувъя проект. А Пригородный да Палевицы овмӧсъясын кӧсйӧны кыпӧдны кык ыджыд комплекс. Кольӧм во тшӧтш уна тор артмис вӧчны. В сельском хозяйстве в 2022 году открыто 14... Кольӧм во видз-му овмӧсын восьтісны 20 выль шӧрин. Кык ферма, сыр вӧчан да йӧв переработайтан цехъяс. Уджӧ босьтчис 16 фермер. А Койгорт районын лӧсьӧдісны чери кыян кооператив. Куим семейнӧй фермалы сетісны гид дзоньталӧм, мӧс да техника ньӧбӧм могысь грантъяс. Вит проект збыльмӧдӧны агростартап да нӧшта кык проект агротуризм серти. Грантъяс серти вичмӧдісны 78 миллион шайт. Сідзжӧ кольӧм во помалісны Зеленечса чипан видзан фабрикалысь комбикорм вӧчан завод. Та могысь овмӧс видзис 2 миллиард шайт.